Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Añí aziya kessú hotábattára hoiyúm, kemor mazé aijjó foijjonto kúnakúni maramari soledde yiánor babute kessú hotábattára hoiyúm. Uidongor Motolob namor uggúa murubbi. Tóile murubbi uáre tinnúa manúic aiyóre guli gorí mari félaiyé dé yián hóbor hoiyé kemottu añárar báiyainde. Yiánor mutallek kessú hotábattára hoiyúm, onorá fottíek zone fúniba buli añí acá gorír. Tóile mor báiyain, onoráre añí añárar zedún niki 40 lak Rohingya kemor bútore baáre asó, iínoré kessú hotá hoitó mone hoódde añáttu uán. Añára onorá nekab baindé ók, hála hoor baindé ók, tóile manúiccún, edún manúic kemfor mazé, onorá añára dóri kena farir? Yiánor motolob fán ki? Manúic añárar murubbi uá name na motolob. Añára aziya manúiccún dóri kena farir? Hotá no buzó? Iya uggúa manúic marer, añzai feler, toratori bazai der ARSAr. ARSAre bazai di, enzam lagadde ARSAre. Mor báiyain, gorédde hontará? Gorédde Nosurullah, Nobi Sinna, Inissa, iíne gorédde. Fottí ekzone hóbor hoór, iíne gorédde yián. Tóile añárar ziín niki kemor mazé murubbi ókkol, activist ókkol asó, iíne ki goródde? Iíne onorá dóriyoré, direct dóriyoré manúiccín onorá gosái di no faror, gosái ká di no faror? Onorár uore kessú durbolota táibo, dilor mazé dhor asé dé tolla onorá dóri no farodde. Onorá dilor mazé ziyán niki dhor asé, yián onorá no rakíyoré koum de fúrai zargói, din din fúrai zargói. Zibáye hókkor abas tulé, zibáye niki sóiyi ham goré, íbaré etek gorí fúrai felér. Onorá fottí ekzone dehódde hotá. Decót ók, bidecót ók, Bangladecót ók, zebáye niki sóiyi ham goríbolla sar, zebáye niki sóiyi ham gorér, hókkor abas tulér, íbaroré enzam ókkol laga, íbaré zane hotol goittó sa. Tóile añára onorá ziíne niki sóiyi ham goríbolla fotór mazé lami giyói, Arkanor zobinolla fotór mazé ziíne lami giyói, añára onoráttuno kessú kessú báiyaindóttu uñciyar táa foribó, honó ekzon honó mikká zaibolla issá no goríyum, zaitoyó no saiyum. Kiyá koumor háiyan ókkolé manúic ókkol kini raikké, thiañ dilé fottí ekzone goré. Hotá no buzó? Iín thiañ di di ziíne niki maçál gorér, ziíne niki kuni gorér, iín beggún thiañ diya besa giyé dé gour ókkol. Tóile háiyan ókkolé thiañ diyé, tui itaré zodi mari féli faillé, itaré zodi mari féli faro, Motoloboré zodi mari féli faro, añí edún thiañ diyum toré, tuáñraré. Tóile itara zaiyóre mari diyé. Hotá buijjó né bazi ól? Yiánolla bóli sóiyi ze báiyainde ham gorór, añár torfóttu onoráre fas mesej yián. Tóile onorá ziíne niki sóiyi ham gorór, iíne ekkána goríyoré Allar waste endilla hímmotor sáte bairibá, ar uggúa sáti loiyóre bairibá. Kiyá ekzonor sógot zodi no bazilé arekzonor sógot bazi fán, dóri faro fán. Aziya honó háiyan ókkolóre dhoraitó hoóidde no. Añáráttu, añárár mozolúm Rohingya, añárár mozolúm endilla dil norom Rohingya din din fúrai zargói dé. Dinor mazé uggúa duwá, uggúa duwá, uggúa duwá, endilla endilla kemottu añzi zargói. Tóile mor báiyain, yiánolla bóli añí onoráre ekkán aros gorídde, onorá ziín niki kemor mazé asó, añárár báiyain, bóinain, iíne maiyafuain óileyó, morotfuain óileyó, ze honó kiyá, no sinó de honó nái. Fottí ek bídiyor mazé, añárár bídiyor mazé, endilla háiyan ókkolór, ziín niki munafek ókkol asé, iínor nam óite, fotó óite, onoráre tulí dir. Kiyá onoráttu yián tuwa no faro fán. Ítarar fotó dekíle mottor onorá siní faro fán. Mor bazi ól, onoráre Allar waste, ziín niki endilla háiyani goríyoré hókkor tonzimoré tulí der, fura duniyar muúntu Bidiyo ekkán ekkán goríyoré. Tóile yíanolla bóli, onorá e enzami nolage fán, e enzami notáke fán, onorá yíanor mazé bicí mozbutor sáte onorá ítararé tuaibá, onorá ítararé cek goríba, cek goríyoré ítararé dóri dibá bóli Bangladecór hókumotoré yíanor mazé aññí acá gorír. Tóile añárar furá Ruáingar hók yían, zibá niki batel asé, hókor jomat loiyóre lagi roiyé dé, e batel únoré, nahók únoré hámaka dóri dibálla, ítarar uottú ekcen loibálla, endilla añárattú fottí ekzonottú hók. Tóile yíanolla bóli mor murubbi ókkol, onorá fottí ekzone endilla hók adai goríba bóli aññí acá gorí. Ar Bangladecór mazé kemor mazé ziín niki asó, iín onorá gúnzai notákiyó, gúnzai notáki dé kiyólla. Onorá fottí thaimot, honó ham nái onoráttu, fottí thaimot fañs ottó namás fori fori onorá Allar hañsé dua goró dé, ó Alla, añára ze mosibotot así, añáráre mosibot tánottú uddár gorí dé, añáráre, añárár hókkor jomat zibá asé, ibáre muúmikká loizai dé, añárár hók zeén niki añára firai fai. Añárár hók ziyán hári loi félaiyé, yían añára zeén niki firai fai, endilla hoiyóre dua goríyoré Allar hañsé foriyad goró, fañs ottó namás fori. Añárár bóinain, báiyain, fottí ekzon. Onorá ehón kemottú añárár murubbi ókkolé onorálla rifut der. Azan dile moloi azan di, moloi loiyóre tinzon foriyóre neeli giyói, onorá duane dane boiyóre tas kélor, rong kélor, sokka kélor, onorár addar mazé onorá tái giyói, susti galir mazé namás san goli giyói. Fozoror thaimor mazé onorá gúmot tái giyói, moloi loiyóre namás fori dui ekzon neeliyóre giyói, onorá gúmot tái giyói. 10ta baze fán gúmot tái giyói. Tóile onoráre Allaye endilla gúm kiyólla diyé? Onorár dilor mazé sinta nái. Allaye onorár sinta dur goríyoré, onorár sinta dur goríbolla, onorá fañs ottó namásor mazé, ottó mozin, thaim mozin namás foriyóre Allar hañsé dua goró, Allaye hámaka añárár duaré kobul goríbo. Mor bazi ól, onorá Allar waste endilla fañs ottó nomásoré fabondir sáte foribá bóli aññí acá gorír. Añára onoráttu mozolúm ókkolóttu Allar hañsé dua gorí gorí hañdi hañdi añáráttu yíano saá foribó. Añáráre honó holome, honó naingari loi, honó siyasot loi añáráre, añárár hók añáráre firai nodibó. Kúdar kosóm firai nodibó. Kiyólla bazi ól, añáráttun ek lombor mazé Allar hañsé tuwajjó ówa foribó, dui lombor mazé añáráttu nizor mehénnot, nizor tahot baráiyoré nizottú nize córiyot mozin, kanun mozin, endilla difaí gorí añárár hók añáráttu mariyóre lowa foribó. Mor báiyain, añáráttu maitte, añáráttun honó bafor dina cómbotti nái. Añára tonzimor mazé añáráttu honó bafor dina cómbotti nái. Añára furá Ruáingar hók. Ek thiañ fari, dui thiañ fari, endilla añárár gaáre añára zoma goríyoré, añáráttu añárár hókoré firai loibálla, endilla añáráttu mozbut óibar beci wajib. Tóile añáráttu ei endilla hók yían añára firai loibálla nizoré nize toiyar ónan añáráttu beci foros óigiyoi, añára nizoré nize toiyar óiyum bóli aññí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárár hóbororé saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya hóbor ókkol saité mone hoilé añárár ceneloré sabskraib goró, laik goró, ceyar goró.